Pamiarsa, parikrama ayah-ayahan penyeberangan saking Sanur nuju Nusa Penida utawi Nusa Lembongan wus libur Natal miwah Warsa Anyar 2025 nedunang kantos 2000 diri. Daweg tanggal 30 Desember warsa 2024, sawatara 7000 diri penumpang nuju Nusa Penida antuk 104 keberangkatan kapal. Manut panureksa tim liputan Bali TV, wilangan penumpang periode angkutan laut Natal 2024 miwah Warsa Anyar 2025 ring Pelabuhan Sanur, pamekasnyane keberangkatan saking Pelabuhan Sanur ka Nusa Penida utawi Lembongan, daweg tanggal 30 Desember warsa 2024 kantos 7000 diri penumpang antuk 104 keberangkatan kapal. Inggihan pangrauh penumpang saking Nusa Penida utawi Lembongan ka Pelabuhan Sanur kantos 5000 diri penumpang antuk 96 kapal. Wilangan inucap tedun ring tanggal 1 Januari warsa 2025. Wilangan penumpang saking Sanur nuju Nusa Penida utawi Lembongan wantah 4000 diri penumpang antuk 79 kapal. Sane saking Nusa Penida utawi Lembongan ka Sanur wantah 3000 lengkungan penumpang antuk telung benang kapal. Panincapang mawarsa karasayang ring tanggal 2 Januari warsa 2025. Penumpang saking Pelabuhan Sanur nuju Nusa Penida utawi Lembongan sawatara 7000 lengkungan miwah ring tanggal 4 Januari 2025 mawali tedun. Wilangan penumpang saking Nusa Penida utawi Lembongan ka Pelabuhan Sanur wantah 4000 diri penumpang. Asil rekapitulasi penumpang periode angkutan laut Natal 2024 miwah Warsa Anyar 2025 ring Pelabuhan Sanur mawit tanggal 18 Desember warsa 2024 kantos tanggal 4 Januari warsa 2025, kantor 90.000 diri lengkungan penumpang antuk siu keberangkatan kapal saking Nusa Penida, Lembongan miwah Ceningan. Saputra, Bali TV.